Абыжта айсра ду аветеран, Орден Славы ахстепеньгьи змаз Бежан Кьарим Гвым кыт дгӏатадритӏ, йара араъа дгӏадзынгылтӏ. Аколхоз апны дынхарныс дахадзахьата аветеринар-фельдшер курсква дгӏарылган, ауи ачӏвагӏала аколхоз нхара джвыквицӏатӏ. Заманкӏ анцӏы аветеринар хъвшара даунашвачпагӏвхатӏ. Айсра квайчӏвара ангӏацӏсы Бежан Кьарим бронь ззырхӏвауа айсра дызладмырцуш ашвъа йыман. Ауаса ауи айбащраква дрыламылуата гӏвынакӏла дгӏанхарныс гьйылымшатӏ. Асквш 1942-хуз агӏан йара-йара дахӏван афронт дпшцӏалтӏ. Кьарим Сталинград угӏалагата Прага дзазыурахаз айсра мгӏва гӏамидатӏ. Йызнымкӏва дырхвытӏ. Ауаса йхъацӏари йпсадгьыл йазйымаз абзибари къару гӏайыртуан, тшпщамгӏва йымамкӏва афронт дпшцӏалхуанта чӏвырхъа-чӏвырхъа агъа дшамальсызхуш, дштхъуш апшта йылшауа зымгӏва йчпун, йалкӏгӏара атахъыпӏ йылшазгьи шмачӏым. Дминомётчикта Сталинград апны агъа дипшӏагылан. Айсра атурых зымгӏва йгӏадыритӏ. Ауи рахӏа йчвгьадзакваз, ари Отечественная война хӏва хӏызпхьуз апны рахӏа йчвгьадзакваз отрывокква, эпизодква рпны дрылан ауи. Йгӏауахвырквын, Сталинградская битва хӏва хӏызпхьуз апны ауаъа далан. Ауи 42-й год, ауи ацкӏыс зымгӏва айсра йалакваз араъа йангӏазшӏахӏтыруа Сталинградская битва йаланакӏкваз йырхӏвахуан ауи хӏа хӏынцӏра апны, ауи хӏа хӏызтаз ауи азаман апны хӏабачва йхъагьи йшырхӏвузла, ауи апш хьта гьгӏамбастӏ хӏва. Айсра ахъахьгьи ауи аъара ахьта йылата, ауи окопква хӏагӏатаз, Кьарим арыцхӏа йхӏвуз, уахъылна мечкӏ тшпщара ахысраква нашӏасрыз агӏан, азджьакӏ цӏахьы йацӏалуа рахьарат хъахьыла хӏрыквылуа, ауат мечкӏ йпхарыквын тшхӏхӏваджьуамзара, ауи апшквата азаман чвгьадзата, агъны чвгьадзата, ауаса айсра йагуз дагун, ахьта йагуз дагун, ауаса ауи апш заман чвгьата ауи 42-й год агъны хӏахьата йшырхъыргакваз. Сталинград апны йхвхаз Кьарим дангӏащаквгылх йырхъв аныз Курск ахькӏьала дырщтихтӏ. Айбащра акӏакӏвшауата авзвод акомандир дщхатӏ. Ауи агӏан Бежан Кьарим аунашвачпара йара йнайахвын, анамыцаквала йкӏвыршахаз авзвод агӏархвитра дацхърагӏатӏ. Курская дуга даталашвахтӏ ауаъагьи. Ауаъагьи рахӏа йчвгьадзакваз эпизодква йрыуапӏ. Ауаъагьи Курская дуга апынгьи йгӏайыквшватӏ ауи, ахвыртаква хын-пщын айсра йалгын зыкӏьара госпиталь дыцӏазыршвуштӏ, ауаса дыцӏамшвакӏва йамуаштӏ, ахвырта хӏахьаква йыквта, йчважьква йырныркъвата ахвырта ащтаква. Ауаса дхвхахун, ну, Аллахӏ йгьгӏаймырдзасызтӏ, айсра цӏыхъвадза йгатӏ, йабджьар дабгазгӏва дгӏацапахтӏ. Бежан Кьарим унашва зхъицӏуз арасчётгьи йыцта агъа багъьата йпшӏагылан. Одер дзыгӏв йхъызкваз рсатыр далан. Бежан Кьаримгьи ауи йапшу айсыгӏвчва зымгӏвагьи ансимшы хъацӏарата йынкъвыргуз ажваламкӏва айгӏайра амш рыцӏа-рыцӏа йаргваныта йачпун. Асолдатквагьи абзазагӏвчвагьи акъраль зымгӏва ззышуаз айгӏайра ахабар Кьарим Прага апны йгӏайхьыдзатӏ. Араъа акӏвпӏ фыррала йырчвыз ауи айсра мгӏва цӏхъваъа йауз. Йырзнийквата ауи апшта рыцхӏагӏащорда йхӏвахквун, ауи йцӏыхъвахауата Прага акӏвпӏ ари айсра дгӏалгаз, Чехословакия апны дгӏадзабгаз йынкъвигатӏ мъакӏ. Ауи йгьсолдат мъамызтӏ, йара сержантский состав дрылан Кьарим арыцхӏа. Ауи офицер мъаз абагӏауга, ушпагӏаунапӏыцӏашва хӏва сицӏгӏун са, уофицерымкӏва схӏван. Ауи офицер командиркӏ йара уже йалгауата айсра йгӏатыцӏхуашта, эшелон йшгӏайуаз Прага апны йгӏашӏасын, ну, дакӏв тшпырщарныс агьирныс хӏва. Ауи акомандир атдза ашухъала дыквшан, ауаъа амина ахы, ауаъа ужыгьи до последнего щта анемцква, фашистква йгӏатахъакваз ракӏвзапӏ йгӏахысыз. Ауи акомандир гӏвбата дагӏвначӏвагвыщан, последнята йажваква араса мъа нахв йхӏван, ауи ахӏ гӏасмихӏвата дцатӏ хӏва. Ауи швабыжта ауи апшта хӏахьаквата эпизодква гӏайхъвыцхквуз аъакван. Ауи йхӏатырла ауи йара йаргьи дцатӏгвыщахын закӏьара уамъа ахв дута йбауата, йара йгӏайырткваз анаградаква рацкӏыс ауи хвду аквицӏауата амъа ауаса йынкъвигахтӏ ауи. Бежан Кьарим Орден Славы ахстепеньгьи гӏайквнадыргатӏ. Абашта айсра ду аорден йапхъахауа астепень, Айачӏва къапщи аорден, «За боевые заслуги» амедаль, датшагьи ртшхъвага щарда. Ауат дасузлагьи щала йгӏайынхаз ртшхъвагапӏ. Медаль зынгьи, орден зынгьи щала, пхдзыла йгӏаргуаз ауат йурхьапӏуштӏ хӏва алых гьйымамызтӏ ауи. Ауат аслава гӏвацаква гӏауахвырквын, СССР афырра хӏва гӏазыртуаз, Герой Советского Союза хӏва зны закӏ учпара атахъын. Ауи закӏы йаквшвауата геройра гӏауртуан. Ари хын учпара атахъын, уфырра гӏауырбара атахъын хынла. Ауи ахъазла ах славакӏ ауат астепеньква лыхкваз ауат швабыжта зымгӏва рацкӏыс йыззгӏайыртызгьи дара рыхвгьи йырхьапӏауата, аслава йапхъахауа степень ацӏыхъвадза йангӏауыртуа ахпала йгӏалагитӏта, третья степень, вторая степень, первая степень хӏва. Ауи айсра йалгата араъа дангӏайх акӏвызтынгьи, 45-й год араъа дангӏайх, военком дызшӏитын гӏвымшкӏ-хымшкӏ ахӏа мцӏуата, ауи уже айсра йхаз зымгӏва точка ргылхуата ауи астепень, йзакӏхуз астепень гӏайыртхаз, ауи зымгӏва рацкӏыс хвду азибауата ауаса йаъан. Польша апны йаныркӏваз анемцква швабыжта багъьата уже йнаскӏьапхьадза, западла унаскӏьапхьадза рыцӏа-рыцӏа йбагъьахауа, рыцӏа-рыцӏа укрепленияква чвгьахауата ауаса йцалун. Ауи Сандомирский плацдарм хӏва, например, ауи слава йгӏвбахауа астепень злагӏайыртуаз апны ауаъа ауи швабыждзата прямо перекрёстный огонь хӏва йахъырмщтуата, ауаса йырчпара рымдыруата дызлаз апны уадыргӏван йара йгӏайхъвыцтӏ ашофер, йналаршвата машина, йара дминомётчикын ари. Ари амашина наларшвата уней, са амашина ахъахь аминомет ахъвынсыргылта снейуаштӏ, йхӏватӏ абауаса. Ана анемцква ауи апш отчаянность, видимо, йгьазымпшуазарызтӏ. Ауаса даныргвыхвх агӏан в панике анемцква проход абауаса йара йыликъьан, абуи йара инициативала абауаса ауи абаргвыра, ауи оценить йызларчпаз абу второй степени орден ауи ауаъа йыздыритӏ ауи. Ауи апшквапӏ зымгӏва ауаса эпизодква зымгӏва. Зпсадгьыл агъа йчвызхчуз, ажвгӏванд зрыхъващыз, айсра шӏазрысра змурадыз айсыгӏвчва йыззхъвыцуаз йгӏарыртуаш артшхъвагаквагьи ракӏвмызтӏ. Рунагӏваква йгӏаныржьыз рцриква злаз рхъвыцраква ракӏвын афырра йыззырцуз. Ах степеньгьи рхӏахьара ацапшын йгӏаугарныс ахъазла орден Красной Звездыгьи йара ауи акӏвын, орден Отечественной войныгьи йара ауи акӏвын йшаъаз, амедаль гӏвацаква ргӏагра ахъазла ауигьи хъазыкӏ йгьгӏаурымтуазтӏ. Ауаъагьи йаъан зарагӏвы агъа йшӏыта зарагӏв ущра атахъыз, йаквнагауа йгьаквнамгума хӏва йырпхьадзун ауи, айсыгата танкума, датшума, пушкума зара урыхъвашара атахъызгьи ауат йрыквшвахуата акӏвын ауат зымгӏва шгӏауртуаз. Абауатква ауи ари рыцӏа сгӏанарагӏапсауата йгӏазгтӏ хӏва йгьаъамызтӏ. Ауат руыс надырдзун, ауат агъа йхӏаквым даншваландза кӏьара ацӏыхъва йтагылан, ари ала гӏазгпӏ, ари ала гӏазгпӏ хӏва ауи апшта айсра апны йалырхуата ауат уыс гьрымхузтӏ. Ауат йырхуз рабашта, руагӏахъа, ркъраль айгӏайта айсра ацӏыхъва шӏыркъьуата йшгӏайхуашыз акӏвын ауат зызхъвыцуаз. Йгӏасыртуаш йыщтӏ хӏва заджвгьи Кьарим йгьихъазымызтӏ, заджвгьи йгьамисиуазарызтӏ ауат. Ари йаквнагуш ачӏвыйа йыщтӏ хӏва ауат заджвгьи ргвы йгьтамызтӏ. Орден Славы акавалер Бежан Кьарим Дагӏвыл-ипа айсра асквш хьантаква рагӏан йыла щата йыцыз, къвльайсызгӏата дызташвалакӏгьи дгвыпшката, йгӏвычӏвгӏвысагӏа дута, йуагӏа дрызцӏабыргта амамыр бзазара дазгӏахъынхӏвхтӏ. Джьгарта ажвлара уысква дрылан. Асквш 1988-хауа агӏан айгӏайра гвыргъьахъв мшзаджвыкӏ айхӏа атахъыхымкӏва абзазара далцӏтӏ. Адуней апны закӏ йапшымкӏва 9 май дазыгвжважвауата мызкӏы шатахъыз, гӏвымызкӏ шатахъыз ауи тшазадигалквщун 9 май. Амаль гьамамызтӏ ауи асолдат и 100 грамм хӏва щымта щажьыта 4 часа дгӏагылуан, ауи агӏан 3 часа дгӏагылуан. днаквс-гӏаквсуан, йгьзымчхӏахуазтӏ амитинг дгӏахъалырныс ауи. Ауаъа тшигӏвычунта йашӏыта угвжважвауа, йащымта уагӏагылзаргьи уже йара дхӏазырта, ауаса йзымчхӏахуата даъан, йыгӏвзачваква дыршӏашәушын однополчанква, агьиквата, ауаса ветеранква. Швабыжта бзидздза йбуз амш акӏвын ауи 9 май. Ауи бзи гӏайбуз акӏвзапӏ, Аллахӏгьи гӏайдайрыхӏвыз, йара ауи атшын акӏвпӏ данигахгьи. 8 май йпсыцагвыщан, 9 май апраздник, йара бзидздза йбуз амш апны дыцӏахӏцӏахтӏ ауаса. Ауи закӏ аъазапӏ, сиздырквшвум ауаса. Ашвшваква гӏвыджьгьи йара, Аллахӏ йгьичвымыгъымзарызтӏ, ауаса хӏаба рыцхӏагьи закӏ уызхӏвауа гӏаудахӏвазапӏ, хӏаба рыцхӏагьи арамай адуней анкъагӏауа йгьиуаква хӏва. Хӏабагьи ауи тыловикта айсра йалаз дынан, окопква гьиква зжыквуз, ауигьи дахӏвун, ауигьи 8 май дпсытӏ, йащагьи йара дищтагӏайуан Кьарим ауи дайцӏбата. Агӏвыджьгьи май месяц йаквшватӏ ауаса. Бежан Кьарим йынцӏра бзазара, ахъацӏари афырри зхцӏараз йайсра мгӏва йгӏадзынгылуа хвыц-хвыцква рыхъазла уахьчӏва амшлагьи швапха бзата йалитӏ. Афыр йыхьыз ахъыпӏ акытажв сквша апхьарта. Араъа швхъымса йгӏахъысуа ахвыцква ркытлагӏв Вергиле йхабарква, йапхъахауа рдырраква йрыцта йахьадыргӏвазитӏ. Ныпхӏвыс пшдза, зща йамегьдзауа, зпсы йамегьдзауа, хъацӏара ду, айсра ду йагӏвсыз апны йгӏазырбата, ауагӏахъва зырхьапӏуа, ргвы кьахвыргӏата зцауа Кьарим пшдза, Кьарим хъагӏа, Кьарим гвапа, Кьарим бджьагӏв хӏва хӏызпхьауа йаъапӏта, ауи ахъала уахъгьи тшынгьи дакъикъакӏ хӏхъагьи хӏгвгьи тымцӏуата, кьахв пшдза хӏнарауата, гвапарта йгӏабауата, хъацӏара хӏылнадзауата йазрыпхьауагьи, йхӏрыпхьауагьи, ранчва, рабачваква ръахӏыльквагьи йгӏарылшауата ауаса йаъата йызбитӏ. Ауи хӏатырла схъа дудздза йызбитӏ са съанхауа, сисапш йсыцынхауагьи йрыпхьагӏвчвата 12 йнадзита зымгӏвагьи хӏгвы зны дтымщтуата, ауи апшта йгӏадзынгылуа хӏчпаныс, хӏкъраль йгӏатнатахъху асхъан пшдзата йацӏагылта, апшдзара, агвапара зынгьи дмырпудуата, хъацӏара ацынкъвыргауата, йгӏадырдрыйыз рпсадгьыл бзи рбауата йбзазаз хӏтахъыпӏта, бзидздза хӏдахӏвазшва йызбитӏ ауи апны. Бежан Кьарим Дагӏвыла-йпа йыхьыз атурых йгӏалахатӏ. Ауи йфырра, йхъацӏара, йхӏаль анадзара ужвыгьи щардала йгӏадзынгылуа абанпараква рыхъаз йшвапхазлуштӏ. Ауи акӏвпӏ ахъмаштылра акъару шаъу. Псыжвкыт аурам квта бзидздза цӏитӏта Совет Союз афыр Къвныжв Замахщари йыхьыз ахъыпӏ. Ауи йпсадгьыл цри йкъраль йрызйымаз азцӏабыргра, хъацӏарата йынкъвигаз ахӏатырла йкытлагӏвчва дшырхъмаштылуа, рхъа шйыладу йашахӏатта афыр йыхьыз бзазитӏ. Дгьырхъаштылуам ауагӏа хӏдырзыразхатӏ. Хӏа хӏакӏвпӏта йара йацыдхӏылцӏгӏвацазшва акӏвпӏ йшаъу. Тшъацауырпалакӏгьи йара йхӏваз, йхаз, йчпаз ауат зымгӏва гӏанхитӏ. Дагӏвычӏвгӏвыс дгьырхъмаштылтӏ. Чвахъа бабата урам ду абар Центральна хӏва йапхьун, йхьыз ахьырцӏатӏ. Ауи йанахьырцӏа йаквшвауата йара ахьызгьи ауи апшта йщаквдыргылхьата йзымдыруата автобусгьи сгӏахьшван, ауи апш замангьи йашӏкӏгӏата йсымамкӏва щапӏыла сымгӏвайсхпӏ схӏван сгӏамгӏвайсуата сгӏайуазымцара ачӏвыуынгьи дгӏасынйатӏ. Хӏа дхӏунакъващхитӏ Кӏьыщмахва рахӏа дрыуа. Аминат, йхӏватӏ, бхъа чыма, йхӏватӏ, ба. Хӏа, ачӏвыйа схъа зчыз, схӏватӏ. Йгьбжьамшвахума аурам ансхӏва. Уали, шбжьамшвауа, йхӏватӏ, спшитӏта, йхӏватӏ. С чётким строевым шагом бгӏамгӏвайситӏ, йхӏватӏ. Баба йыхьыз ахьыз уахъала гьама, йхӏван. Са ауи схӏватӏ, са саба, схӏватӏ, изингьи гӏасйымтатӏ, схӏватӏ, йыхьызла схъа сырдухуштӏ, ауаса сгвы йалахӏауа сгӏамгӏвайситӏ, цӏабыргыпӏ, схӏватӏ, чвгьата сгвы йалахӏитӏ, схӏватӏ. Ауи, схӏватӏ, йара йгьбзирам, схӏватӏ, йшухӏвуш, шпакӏву, рыцӏа таразта дызхъмаштылыз, схӏватӏ, йыхьыз, схӏватӏ, здыруа, схӏватӏ, йыхьыз щтӏызхуа ауат ракӏвпӏ, схӏватӏ, Аллахӏ дыззыразхуш, схӏватӏ. Йаргьи, схӏватӏ, абар йпсата бзихатӏ, адуней дыквхмызтынгьи, схӏватӏ, йрахӏмат ыквпӏ, схӏватӏ. Тынчта, схӏватӏ, ауагӏа ныкъвуш, схӏватӏ, тынчта, схӏватӏ, амашинаква ныкъвуш, схӏватӏ. Къвыныжв Замахщари Псыжв кыт дйытӏ, Черкесск акоммунистква рапхьарта дапхьатӏ, атракторист курсква дгӏарылгатӏ. Сквшыкӏ аколхоз дынхарныс дахадзатӏ. Асквш 1937-хауа агӏан йара йахӏварала къвырльыкъвхара дцатӏ. Ауи алъахан йгӏалагаз афин айсра, алхачӏаква айчӏвара амамыр бзазара хвага дута йгӏанылтӏ. Къвыныжв Замахщари асквш 1939-хауа асхъан айсыгӏвчва йапхъахауа рсатырква дрылата айбащра дпшцӏалтӏ. Ахысыгӏвчва рполк апны днаводчикын, уадыргӏвана дпулеметчикын. Йызнымкӏва хъвдаквцӏара ду злаз ахачӏвква гӏайызхъарцӏун, йанакӏвызлакӏгьи швара йымдыруа, хъацӏара гӏайырбауа агъа дидшӏагылан. Карельский перешейкӏ хӏва йызпхьауа агъачва аныргӏалыз ашӏыпӏа апны пшыхвра даъата агъа йдзот данапшӏашва йгӏагвижватӏ, 30 гӏвыра арагӏвы солдатта йхъищгӏатӏ йгьи хвы змаз, ашвъаква знапӏыцӏаз афин армия аунашвачпагӏв гъарта дикӏытӏ. Линия Маннергейма зырхӏвауа, ауи аподземный коммуникацияква, аблиндаж гӏагвижван дталын, ауи адына хъышв йшызбаз араса кӏынхӏарашвква щта, кӏынхӏара скӏылпшуамца йхӏватӏ, офицер, генералквакӏ ари рлампасква лапӏ йызлаздырыз йхӏватӏ, кӏартӏ дыдзхъагылата зджьакӏы план алырхуазарын. Ашвгьи гӏайтӏын пулемет зымгӏва щтӏицӏатӏ, Лагӏвыч Джьумаледин йщти, Дауров йщти. Ауаъа именно ауи аместе йцатӏ, ауи блиндаж гӏагвижваз. Амузей йшгӏалагауа начало блиндаж апны йшырхӏвахуаз дырхума, араъа дына хӏаъата ауи воспитание молодёжи дына араъа, ну, братский могила ацхъа ауи адына пункт, пост номер 1 ашкольникква драцауа. Ауаъа йхӏвахуата йхӏагӏадыритӏ. Йъагӏалагауа музей этот блиндаж взорвал один человек с Кавказа. Йыхьызгьи гьырдырам, закӏгьи гьырдырам. Уадына аналга асхъан хӏлыдзхъагылын: этот земляк, которого вы говорите, с Кавказа, наш земляк с нашего аула, хӏхӏватӏ. Ари акӏвпӏ йыхьызгьи дзахьызгьи зымгӏва хӏхӏван йданнаква. Анахьани атшын йылхӏвахуаш мищтӏ хӏхӏван, ну, хъарачӏвыта тӏакӏв йхӏгылата хӏгӏазкӏылпшитӏ. Йарагъ хӏва дапхьумца йыхьыз, йтдзахьыз лхӏван йыхьыз лзымхӏвумцара йарагъ хӏва дгӏапхьумцара лхӏватӏ. Абуапш йылдырдырын аекскурсия ауата далагатӏ лхӏватӏ. Хӏуагӏа ала рхъвашара ду рызгӏазгыз, амамыр бзазара хъызпсаз абашта айсра ду ангӏалага Къвыныжв Замахщари атанк курсква дгӏарылган афицар хьыз йымата айсра датапшцӏалхтӏ. Йапхъахауата дызлаз айбащра Орша къала адзхъа апны йакӏвшатӏ. Йызнымкӏва дхвхазтынгьи дукӏ мцӏуа айбащраква рквырквыпса даталалхуан. Ауаса йгӏайхьыдзатӏ йайсра амгӏва далзыргаз ахвыртагьи. Минск танковое училище, ускоренный выпуск хӏва закӏ аъан, апхъа жвдырхуазтын, лётнагьи, танковый адынаква специалистква. Ауаъа дгӏалган хымызкӏла офицерское званиегьи гӏайыртын, айсра абуаъа, ну, Отечественная война, ауаъа дпшцӏалын, Белоруссия Орша город апны итанк зквчӏваз гӏагвыржван, йаргьи дхвыта, ипозвоночникгьи осколка гӏалахын, уже годен к нестроевой рхӏван, вообще комиссовать дырчпахтӏ, араъа даъан хӏпны. Айсра аналга амщтахьла Къвыныжв Замахщари джьгарта йкытлагӏвчва рыжвлабзазара далан, чкӏвынргӏа запыт дрынйалун, апхьартаква дцалун, дызцайскваз ачкӏвынчва рхабарква йанакӏвызлакӏгьи йхӏвахлун, ауаса йара йхъа даквчважварныс бзи йгьйымбузтӏ йгьи йгьанйымыргӏалуазтӏ. Ацӏабырг бхӏвушызтын, зараны сицӏгӏалакӏгьи йджьауап закӏын: сисхъазума йсыз, йхӏвун. Зны арса йгвы хътӏыта уысла, йара йпсыгьи тӏакӏв йачвымыгъквата арса акӏвын йшаъаз ауи далачважварныс. Хӏайчважвара хӏшгӏалагаз апшта йалгахуан. Зныкӏ йнашх рыцӏа йбзита дызбарыквын сицӏгӏунта, ауыгьи йара уапшта йахъниргун. А так ауи йгӏадыруа абари акнига гӏацӏцӏкваз, ауи «Звёзды героев», там, ари адынагьи йгӏвыза Мишагьи дхъайцӏухуа, ауи «Аул многоликий», ауаъа йанкву ахабарквала зджьакӏы здыритӏ, ауи акӏвмызтын уапш йара сицӏгӏата зны йнардзата кӏара гьгӏасайымхӏватӏ. Хъацӏара ду злаз афыр зынгьи йхъа гьщтӏйымхуазтӏ, йгӏариквагьи шибжьуз йара ауи акӏвын. Айачӏва хьапщгьи йхъартшхъвагата йгьйымбузтӏ, ауи аъара дщаквкӏын, дхътӏын афыр хъацӏа. Тшгӏащтӏумхын йуымчпаз уысла, йхӏвун. Сыхьызла зынгьи ухъа щтӏумхын, йхӏватӏ. Сшупу уырдырта сшфыру, угвы йтата йынкъвга, йхӏватӏ. А так сыхьызла зынгьи са сгеройпӏ хӏва араса даже ухъ гӏанумыргын, йхӏватӏ. Ауи даже къвалыкъвхъара санырга гӏвысквша служить счпан, хӏабач геройыз даже рымдыруата агӏвысквша йызгатӏ. Йшырдырхызгьи увольнение хӏцан, амашина сгӏатыцӏын хӏаба гостиница апахь дгылапӏ, ари шляпагьи хъа, ари демисезонный пальтогьи ари йкӏныхӏапӏ, йгвтшпы ари ахьапщ медальгьи орден Ленинагьи алапӏ. Сйыдзхъагылын тшиквсыршитӏ. Хӏкомандир: «Сержант Кунир, что вы себе позволяете?» йхӏватӏ. Хӏаба йакӏвпӏ, схӏватӏ. Йшпакӏву, йхӏван. Хӏаба сцри йакӏвпӏ, схӏватӏ, зцри рыцӏа дгьаъам, схӏван. Уацӏыхъван дйыдзхъагылын командир дивизиона майор Поликарпов йхӏватӏ. Хӏабагьи Герой Советского Союза гвардии лейтенант запаса Кунижев анихӏва, арасагьи гӏасчпахын схъагьи гӏатухтӏ. Ауи апшта гӏвысквша даже йгьрымдыртӏ хӏаба сшфырыз. Йара ауаъа Прибалтика, ну, не Прибалтика, финская дына война, Ладога, дына Ленинград, ауи йбжьу гьаъам, 50 километр акӏвпӏ йайсыз линия Маннергейма. Абу апшта буаъа йара дызнайызгьи сдырхӏвахтӏ. Ну, старослужащий дакӏвыз, зджьакӏ мгӏвахъвгараквакӏ, йумаджанква закӏ учпарквын, как вам не стыдно, сержант Кунижев, отца позорите, рхӏвумца йара дызгӏайыз йаздырхӏватӏ. Псыжв йапхъахауа гимназия йаныргӏалу «Молодая гвардия» зхьзу Чыкъ Фаризат йгӏанлыршаз амузей апны акыт атурыхква злагӏаджвыквылуа Къвынжв Замахщари йхабарквала ракӏвпӏ. Ара йгӏашылуа сабипхьадза йкытлагӏв йфырра ашвапха йыла йыцӏата дгӏадзынгылитӏ. Ауи йхьапщ йачӏвагьи йгӏайыртыз аномергьи асабиква урысзцӏгӏарыгьи йырдыруа, ауи йгӏашылырквын ари сацдатӏ, ари хӏа хӏпны дбзазитӏ. Ауаса йзынархата йъахӏыльчва йайцзахьыз нкъвызго саби дгӏанымшарыгьи, ауаса хӏара ауи аурам апны хӏбзазитӏ, ауи йыхьыз нкъвызго аурам хӏбзазитӏ рхӏвита, асабиква дара-дара ауаса йалачважвауа рхъала дырдухитӏ. Йхвыцта йалагита йапхъахауа акласс йгӏайуа гьакӏвымта, ауи йдрыхӏазыруа асаби хвыцдзаквагьи йангӏайра асхъан ршӏачкӏвынква хътӏыта ауи астенд йапшитӏ, йджьырщитӏ, ари апш гӏвычӏвгӏвыс дхӏыман, ауи хӏхъа йылахӏырдухитӏ хӏхӏвита. Ауи апшта акытквагьи зымгӏва дгьрымам рахӏагьи хӏхъа злахӏырдухауа, хӏкыт апны йыхьыз дута йгауата, хӏхъа йыладухауата, зынгьи хӏгвы тымцӏуата, хӏа хӏгӏадзынгылын асабиквагьи йгӏадзынгылуа, ауи ргвы йтата йшбзазуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Са апны амузей, ну, ари апшгьи дудздзата йхӏымамкӏва дангӏагӏдуаз асхъан йгьхӏйыдзхъачӏвата адна суратквагьи хӏымапӏ, йахъырхтӏ. Са данчважвуз сишӏапшуа счӏван, сгвы йара ауаса тапӏ, йара ауаса сыла дыцӏапӏ. Дабгата йылаква найыркъвуа, абауаса тшгӏахӏйырбан хӏгвы хъагӏата, пшката ауаса дтапӏ Замахщари. Уахьчӏвалагьи дабгазшва даъапӏ хӏа хӏыхъазла. Май 10 гвыргъьа Къвныжв Замахщари бзидздза йбун, йауа ухӏварыквын, ауи айгӏайрахв йхъатала йдыруан, йызгӏва даралайцӏатӏ, йкъару дгьамайдзатӏ, йышта цри агъа йнапӏыцӏамшвара ахъаз. Йатахъыта йалуазтын, айгӏайра ахьызла, йцриква мамыр рзигӏадтайгара ахъазла дымхъвыцуата йхъа щтӏайцӏарныс дхӏазырын. Ауи турых ду ацрахӏвапӏ. Щымта щыжьдзата дгӏагылуашын. Сщтӏазлушма йхӏвунта, хӏа, ачӏвыйа йгӏаншаз, йагӏвсйа? Анаджьа йахьчӏва, йхӏватӏ, гвыргъьара мшыпӏ, йхӏватӏ, 9 мая бара, при полном параде, костюм, форма, сиздырума. И Давыдов дгӏайлун авоенком. Щымта намаз дгӏайуанта йара дйыдзхъагылуан, поздравляю, анйара йсуахӏвитӏ, агьи йхӏвунта, йауаштӏ, йбзипӏ. Йара далагунта унашва йхъицӏун. Ани духъумраштылын, ари духъумраштылын, засгьи ухъмаштылтӏ, Аллахӏ дузразхатӏ йхӏвунта. Уадыргӏвана хӏеда, мама дацӏайцунта, мацӏауыс дазынагӏвбагӏва сгьсымдыруа йсчпушыз гӏасщахӏ. Мамо, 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 уагӏа тшкӏаралуаштӏ, уагӏа ашылуаштӏ йхӏвунта. Ауи амш швабыж гьадзата дазпшлун. Сгӏвакӏ гӏайыртӏзаргьи, йчпуз бдырума? Анаъа асаби гӏазарта йрыгхузапӏ. Зны телевизоркӏ йызгӏаргатӏ, первдзата, пхъадзата ауи цветнойква ангӏаджвыквылгӏан. Ари, йхӏватӏ, хӏа закӏ хӏаухпӏ, йхӏватӏ, пхащарапӏ, йхӏватӏ, йыжвгата асадик йрышвт, йхӏван. Асадик йдйыргатӏ. Ахча сгӏвакӏ гӏайыртӏзаргьи, сиздырума, йщапӏы гӏанамдзуз гьаъам. Уадыргӏвана акӏвын йгӏандырхуаз ауат зымгӏва, йара йгьгӏахӏайымхӏвуазтӏ. Ари апшта, ари апшта сгӏва гӏайыртын йачӏвыйа йшвысхаз анырхӏва рзыхӏан. Йаргьи тшйырдагвхуанта закӏгьи гӏанымшасызшва. Йабаугадзайа хӏва хӏанища гӏалырзгӏан, асаби гӏазарти рыста дом малютки рыста йхӏвунта ауыла далган. Айсра алгъач зыла йыцсыз, ащарычӏвараква рквырквыпса йрылаз Къвыныжв Замахщари йгвы гьымшвытӏ. Йымйых ахвыртаква йгваларыжвжвызтӏхӏва амамыр бзазара амагӏны хӏыуа заджвы дйапшымкӏва цӏолата йылайхӏвун. Йгвы адзакшуз абзира дгӏахъуан. Йгӏариква йчвымдзыз апшкарала абгата тшрыцагӏвишун. Дасузлагьи йаба йагъь даъамкӏва йырхӏвитӏ, саргьи ауи акӏвпӏ сшу, абакӏ йапшта дызбун, хӏгвы хътӏыта. Йара йакӏвынта ауъара дмайранта, ну, йшпасхӏвуш, йацкӏыс пшка гӏвычӏвгӏвыс зынчӏва абауа гьгӏатымцӏтӏ. Абауа пшта дхӏзаъан зымгӏва тгӏачвала. Абарауаса дхъвтӏыта, дквшашта акӏвын дшаъаз, дпшканта йапш дгьмауашызтӏ. Мажвадзан хӏвауа бнапӏы рахӏа-рахӏа йпшката йшалалуа апшта абарауаса угвы далалуа, упсы далалуа акӏвын дшаъаз. Къвыныжв Замахщари Уасман йпа сквш 1952-хауа асхъан Карельский перешейк хӏва йызпхьауа ашӏыпӏа апны агъа йпшыхвырта алайрыхъвашаз, афин дивизия ркомандирта айыргъа йырза ахъазла Совет Союз афырхьыз гӏайквнадыргатӏ. Къарча-Черкес Республикала ауи ахьыз Замахщари йакӏв йапхъахауата йгӏазквнадыргаз. Ставрополь крайла дгӏвыджьхитӏ. Ййачӏва къапщы аномер 352-хитӏ. Совет Союз афыр Къвыныжв Замахщари йыхьыз анцӏралагьи хӏуагӏа рхъмаштылра йалазлуштӏ.